Jaase. Ni baayi maŋ, ni Ekpiti ni sɔŋ. Baawo nɔ. Ni wɔkɛha, wɔkã hiɛlɔ. Bra fɛɛ ko ni, enyɛ, bri ni, Asafo. Tswa omanye aba. Yaa. Omanye aba wɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ. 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 Mɛi fɛɛ baashwie shi. Nuumo, eshwɛ fɛɛ ni wɔtee. Agoo. Police. The ritual is that all the elders will eat in one dish to signify that. I don't know if you Amɛya amɛ. Bɔ ni ba. Wɔ ma wɔ. Wa bɛ da ko ni bɔ yi ni. Ka bɔ. Take the fish. Abongo B Media. Abongo B Media. Take small fish. Small and small fish. Mɔ fɛɛ mɔ shi. Miida Okpelejen Dumɔ shi akɛ bɔ ni wɔto akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔbaaye, wɔbaashwa kpokpoi koni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi kɛ wɔnyɛmimɛi fɛɛ ni tee lɛ, bɔ ni amɛshia wɔ, koni wɔkɛkai lɛ, eba nɔ fɛɛfɛo, eba nɔ fɛɛfɛo. Ni bɔ ni eba nɔ ni anyaa he nɛɛ, nakai yɛ sɔlemɔ mli nɛɛ, eshwɛ ji akɛ nakai sɔlemɔ nɔŋŋ ahi shi yɛ wɔteŋ mli. Wɔfee ekome koni wɔkɛye afi lɛ. Lɛɛlɛŋ, adesa lɛ, okɛ onyɛmi naa sane bo nɛ. Shi wɔgbɛi fɛɛ, nɔ kɛ mɔ ko tɔ nɔ, wɔgbɛi nɔ fɛɛ nɔ he. Wɔto gbɛjianɔtoo saŋŋ akɛ yɛ afi nɛɛ mli, Sohaa ni baa nɛɛ, Teshie nɛɛ, Sohaa ni baa nɛɛ tuuntu lɛ, wɔmiifee health screening yɛ Salem. Ni wɔmiikpa gbɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ aba, aheee shika, aheee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Doctors shortage, shortage, shortage ba. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ aba koni akpɛ lɛ, kɛ ale nɔ ni hela ko gbɛnaa, ni anyɛ ni aha lɛ tsofa free. Hɔɔ, enɔ ji sɛ mɔ Hɔɔ, wɔmiitswa harvest. Mɛi pii wie akɛ, oh, Hɔɔ nɛɛ akɛ abuuu sese. Dabi, Hɔɔ nɛɛ wɔmiitswa harvest, abuuu sese Hɔɔ. Hɔɔ ni baa nɛɛ otsi dani abaabu sese lɛ. So akɛ afee health screening nɛɛ, kɛ enɔ jetsɛremɔ, wɔbaatswa harvest lɛ. Kɛ atswa harvest lɛ, kɛkɛ enɔ jetsɛremɔ Hɔgbaa afa kpaa. Mɔ fɛɛ mɔ ashɛ ni abakwɛ. Afi nɛɛ kpaa lɛ, afee srɔto. Bɔ ni ale ni juu kɛ foi kɛ plamɔ kɛ nibii baa, afi nɛɛ ebaa mli kɔkɔkɔkɔ. Ekomɛi nɛ, kɛjɛ ŋshɔ bulemɔ aahu kɛyashi bianɛ, miishɛɛ sɔŋŋ. Wɔ, miishwe, miiha mimaŋbii fɛɛ ashi waa akɛ mɔ fɛɛ mɔ atsɛ enanemɛi kɛjɛ maŋsɛɛ ni abakwɛ. Mikɛ shɛɛ wiemɔ nɛɛ ha shi kome ekoŋŋ. Kɛ eshɛ afi lɛ, jeee ta ni atswa ta ni nɔ ni abaalo klante kɛ tɛi kɛ tsei kɛ nibii. Afi lɛ, eji nɔ ko ni wɔkɛkai blema nibii ni eho, ni kɛ sɔlemɔ ko ni ajie, ni wɔbashɛ wɔnɔ, wɔkai nakai sɔlemɔ. Wɔ afi nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ena enyɛmi akɛ enyɛmi. Abɛ henyɛlɔ ko, akɛ land guards yeee afi, akɛ juu hu yeee afi, ni akɛ numɔ hu yeee afi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, afi aya ni ana wɔ ee. Afi aya ni ana wɔ. Kɛ abi wɔ shi ana wɔ. Kɛ wɔbɔle kutuu nɛkɛ wɔkpe. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ kɔkɔkɔkɔ. Atswa kpe wɔnɔ bɛ mli. Wɔbi ayiwala ee. Wɔhɔ ayiwala. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje enɔ. Kɛ wɔje wɔnu lɛ, wɔkɔjɔɔ ni ajɔ wɔ. Afi ee, afi. Afi aya ni ana wɔ shi ekoŋŋ. Tswa omanye aba. Okaŋgbe ayi. Tswa omanye aba. Okaŋgbe ayi. Tswa omanye aba. Afi ee, afi. Afi aya ni ana wɔ.